Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi sama aku. Seperti biasa ya teman-teman, aku makan lagi dan sebelum makan baca doa terlebih dahulu. Amin. Dan di sini aku punya lalaban mentah. Dan ini ada tapoka, ini ada roai, ini ada apa yang namanya tuh anak muda jagung. Kalau disebut di sini pet jagung. Ini ada daun pepaya, ini ada pucuk jengkol yang muda, ini ada jengkol mudanya, ini ada sambal terasi, ini ada ikan asin peda merah, ini ada kacang panjang ya teman-teman. Mari makan, Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Hmm. Alhamdulillah.